Anai ñu mơi khĭn bưp glaĭ ta, hiăp mơ̆ng điện thoại đôč. Video anai huĭ virus yơh anŭn. Ƀu liu lah. Hiăp mơ̆ng tah đôč yơh. Ngă ñu mơ̆ng tah yơh anai anai. Čê pơ̆n kai blai anŭn ră. Hiăp anai rai mơ̆ng tah yơh tih ră. Djơ̆ ta ngă hơnai. Ră kŏ đơi. Hiam kơ ta hmâo tŏm tah anai, ta hmâo čŏ čĕ tah anai, ta iâu, ta hiăp mơ̆ng điện thoại tơ̆ng ƀơi ngă ñu ta lah. Čŏt ngă hla ƀai anai. Yang anai. Hello. Ơi. Sĭn hĭ hning mai yơh. Ngui ta, arăng kŏp weh anai. Djă pioh anai, djă pioh thŭn blan anai, djă pioh ƀĕč anai, virus anai. Virus anai. Phara hyu, phara dŏ anai, thâo ngă ƀơ̆ng săm tah hăng anai anai. Đơ̆ng anai, lah lĕ. Čar khŏm lŭk, Vancouver. Čar Baba, čar Victoria, čar Nai, King Nai. Lu čar lah anai lah. Bai wă. Mơi hiăp dua mơi tơ̆k wă. Đưm dih. Ôkê, kâo čih video kơ tơ anai, lăng mơi phara čar anŭn, pă boh čar mơi. Hrăng đơi tơ tŭt anai. Hello. Kâo kơ pĭ păng ƀing gơyut gơyâo. Anai kâo nao blơi tơnăm ƀơ̆ng. Blơi pơ-ŏ, blơi ta. Lŏm ta yơh, ană ƀơ̆ng anai. Khĭn biă yơh, anŭk anai, anŭk răm ƀăm. Anai dŏ mơsăm krep anai, sĕt anai hĕt biă yơh, biă anai đôč. Anai hwal mă ană ƀơ̆ng, đĭ kơ čơđai, kơ dŏ. Anai ñu ta, yă yŏk anai lah. Čah lah rŏ anŭk đưm anai. Anŭk rŏ anai, phara phara. Ƀing đĭ tơ̆ng wak, hmâo mơ̆n, ƀing Mi. Čar arăng, brŏ. Ngă gom ƀô̆, ngă gŭt ñu anai. Ta anai. Ngă ngui tơ. Nao blơi tơnăm sŏ săm, ngă ƀơ̆ng săm, blơi ŏ grai. Rai anai ia, ang, blai. Hmâo čar, hmâo gĕt dah. Đưm dih hmâo lĕ hrơi năm hrơi tơjuh anai ƀơ̆ng săm yơh sang mơi anai. Ơr, ơr. Anai ƀĭ ta, ƀĭ tŏp ƀĭ ta lĕ anŭn ta. Phara hyu, phara dŏ sang, dŏ sang yơh. Mi hŏ Mi anai, thâo kơnăn ôh, hmâo gom ƀô̆, hmâo gĕt ôh Mi. Tăp či yŭk, anai nao, Mi. Čô a ta đĭ ča, ngă găm ƀai. Phara. Huai nuih, a gom anai ƀĭ tơ hlai ta. Ƀu djơ̆ rin čô anai ta. Anŭn kâo quay tơ anai, nao blơi tơnăm. Băt yơh čô anai. Anŭn ƀai hŏ, ayŏng adơi hŏ, lăng video hŏ. Thŭn anai, anŭk anai. Phara phara, hmâo ngui ngơr. Hmâo tah ƀai tŏh anai, hmâo phim tah. Hĭ quay ngui ta tăt tăt anai. Anŭn, bơni ayŏng adơi hlơi lăng video kơ anai hŏ, ƀai hŏ. Anai, tơlơi gom anai, gom tơlơi phiăn đôč. Tơlơi kruh pơmă ñu, ih mă huĭ ôh gom anai. Anai, tơlơi gom tơlơi phiăn anai, băt hyu yơh kơ anai, lu đê mơ̆ng čă. Ñu huĭ tơlơi angin ta hút nao rai. Anŭn yơh yang gom. Čă tơlơi phiăn arăng. Đa đa Mi ñu hmâo gom, đa đa gom. Anai brư̆ brư̆ lu anih gom soh. Yua ta mŭt mơ̆ng čă lu anih công an kơ wai đa huă. Mơ̆ng čă dua čô công an gak, huĭ hmâo tơlơi kruh mơ̆ng čă, yua kơ anih lu đê. Tŭk tơl, mŭt nao blơi ană. Ƀing hla ar, ƀing gĕt, thâo dŏ dah, ƀing blâo blâo. Anŭn kâo ră thâo ƀing ayŏng adơi ta. Biă hyu mơ̆ng čă, biă hyu ñang anai, khĭn dah, huĭ đê. Video kâo ƀu hmâo lu tơ̆ng tah, pơ anăp anai hmâo tơlơi ngui ngơr tah. Yua kơ tơnuk anai, ƀĕnh anai, ruă nuă anai. Či kruh pơ anăp anai. Kâo lĕ ƀĕnh anai hmâo video kâo lu biă. Anai thâo hmâo dah, biă đĕč quay ngui, čăn kâo đĕč. Bơni ayŏng adơi ta čih tơ anai hŏ. Hello, tơt tŭt. Tŭt tit, tŭt tit. Čŏk sang pơ, thâo yă hyu ta. Anai anai. Tơ̆ tă lŏ sang ƀơ̆ng ƀañ gĕt. Thâo biă hyu ta, brơi biă hyu ta. Anai lŏ sang yơh. Ih, Sang hlơi ngui sang ñu pô, sang hlơi ngui sang ñu pô. Thâo hmâo ngui, thâo hmâo tŭp anai rai dah. Blan anai anai. Thŭn anai anai. Hmâo video adoh dah. Hmâo phim dah. Thâo grê pơpôl sang yơh. Rơnŭk anai anai, rơnŭk răm ƀăm. Tơtôt mèo. Ƀơ̆ng chip, tơtôt ƀơ̆ng chip. Hă? Bye bye tơtôt, bye bye, bye bye tơtôt. Pai ngă anai lŏ. Tŏk đĭ tơl ngă anai lŏ. Lŏ, đăp đơi ngă hiam anai. Pao anai nao ta pô ñu ta. Kuai biă đôč.